Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Ék jeuet? Nah, keu nyan peutanyaan nyan. Ék jeuet lagée nyan? Meunyoe na geujok lé wali, nyan nan jih peue? Jeuet wakilah. Dan sah muwakil hadir bersama dengan si wakil dalam satu majlis dan yang menikahkan adalah wakilnya. Jeuet. Ya. Tapi kon gobnyan wali. Tapi wali dari nyang taseubot bunoe. Dan geuteurimong wakilah daripada ureuëng nyang taseubot bunoe. Dan ureuëng nyang bri wakilah bak gobnyan adalah memenuhi syarat sebagai seorang wali. Meunyoe hana memenuhi syarat ureuëng nyang bri wakilah bak abu miseujih. Peue keu pasék segala macam. Atau jih gobnyan kon aneuëk geuh nyan. Aneuëk angkat geuh. Geubeudôh geubi ju wakilah. Maka, i gobnyan hana keuwenangan geubri wakilah, karena gobnyan kon wali. Hana sah wakilah. Hana sah wakilah, hana sah nikah. Atau ureuëng bri wakilah nyan pasék dalam kaul nyang han sah peunikah oleh ureuëng pasék. Nyang harôh beupindah keupada wali nyang tidak pasék, walaupun tidak adil. Maka, teumasok abu seundiri, meunyoe geuteurimong bak ureuëng nyang han sah geupeunikah keudroe kareuna pasék, gobnyan pasék dalam keududukan nyan. Han sah peunikah. Dan nyoe keu meunoe droe kon apa. Mayang meunan meutan, bah kuyue meupeunikah abah mantong. Abah neupeunikah, sai droe kon hana paih. Meunyoe tanyoe hana paih, gobnyan hana paih cit, sabab ureuëng bi wakilah hana paih. Barô paih ureuëng peunikah, ureuëng nyang jeuet keu wakil, si muwakilnya juga paih. Geujok wakilah lé aneuëk miet. Na abang jih, gohlom balek, umu 8 thon. Ibeudôh jih, jak bi wakilah abon. Nyoe abu peunikah si kak lôn ngon si pulan. Mak jaroe lôn nyoe, lôn bi wakilah bak abu, abu peunikah. Jih aneuëk miet. Gohlom balek. Nyan, gobnyan aneuëk miet jih keududukan. Tateurimong wakilah bak aneuëk miet, aneuëk miet. Tateurimong wakilah bak ureuëng pungo, ureuëng pungo. Tateurimong wakilah bak ureuëng pasék, pasék. Ya. Jadi, meunyoe dalam pelaksanaan akad nikah secara massal, hana masalah nyang peunikah, tapi beuna keuwenangan diberikan oleh wali. Bèk hana meusoe-soe bri keuwenangan. Ka iem kah, takheun bak aduen. Nyan urosan lôn kheun abu ai. Ha. Kon tuha lôn ngon kah. Hai bak peunikah bak wali kon tuha ngon muda. Nyang peunteng memenuhi syarat. Ho nyang kuyue-kuyue keu kah iem mantong inan. Han jeuet. Han sah. Ya. Jadi, meunyoe meunan lagèe keujadian miseujih lagèe contoh bunoe geupeugah. Sah. Kalau abu menerima wakilah dari, dan kriteria wali adalah memenuhi standar minimal. Nyoe hana wali, hana meurumpok, bina ni nong nyang geuta-eu lagèe nyoe. Oh ma, kiban kah, ka teumenikah nyan kah? Ka beureh. Ha, teuma ilôn ayah i gampông, hana nyan urusan lôn, nyan ngon ayah kah eunteuk kupeugah. Ha, jai keunoe, ka geupeunikah jih keu nyan. Nyan sah. Karena hana geubi wakilah lé wali. Nah. Ha, hanjeuet ngon pakai perasaan jih tanyan. Lôn ngon that-that ngon ayah jih nyan, ka kutu'ét that-that nyan. Sisaboh sikula, saboh bantai éh, kudroe jih watèe kubeuet-beuet watèe masa ilai phon. Adak hana geuwakilah gobnyan pih, meunurot kupeunyum-peunyum hana peue-peue, jak jih keunoe kupeunikahkan jih. Han sah, karena hanjeuet meu'en perasaan nyoe huköm. Huköm pane ngon perasaan. Nah, jeuet. Beugeuwakilah. Percuma masalah wikalah itu agak lebih mudah dibandingkan dengan akad nikah. Pertama, dalam akad wikalah tidak perlu harus ada saksi. Lagée sama juga dengan pemberian izin daripada sidroe ureuëng inong yang bukan gadis. Baru sah peunikah beuna izin daripada si inong nyan meunyoe jih kon gadis. Kon gadis, kon gara-gara wéng tangen. Kon gara-gara olahraga. Kon gadis karena memang ka lheueh meukawen. Ya. Meunyoe han gadôh gadis gara-gara olahraga nyan, hana peue pun tong kira gadis. Ya. Walaupun hakikat jih tan gadis lé. Maknanya perawan lom. Teubai limeng, teubai limeng pih jih takalon. Teukurong guda, teukurong guda pih jih. Lumpat tinggi, jih cit ikeue. Dumpeue jih. Peue pane gadis malam. Tanyoe lam Islam cit geupeugah jameun kon adat. Bék ilée untuk ka ék geutangen, kawen geutangen. Meukaduek mantong, bék kaduek péng. Geubri duek lagée tanyoe duek ureuëng inong. Adat. Pakon ka jaga ata lakoe keuh dan ka jaga ata calon lakoe keuh. Kiban kaduek, beumutawarok geuyue duek, beumeusapat boh teuôt. Ha, ngat meusapat pha mandua meunan. Hanjeuet duek tabarok, tarabok lagée geutanyoe duek. Ha, hana sopan ureuëng inong duek lagée geutanyoe duek, tarabok. Jinoe peue lagée nyan. Ulée jeuet jiputie droe jih keudeh bak tapak aki, meunan pih jeuet jih. Kreueh jih ngon geutanyoe. Nyan ban. Jadi meunan. Oh, nikah masal, meunan cit. Ya. Geupeunikah sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe. Hanjeuet tapeunikah masal, nyoe ubena, gata man siploh nyoe lôn peunikah kah deungon inong nyoe mandum, deungon jeulamé, ya, meunurot janji awak kah maséng-maséng. Nyan jeuet nyan. Sidroe-droe cit. Tapi nyang peunikah nyan sidroe ureuëng nyan, ia telah menerima perwakilan atau menerima wakilah, menerima wakil sebagai wakil daripada dia, wakil dari si muwakil, daripada orang yang berwenang, yaitu wali tadi. Ya, meunyoe taeu bak buet, nyan jeuet agoe. Na ayah, peue pasai geunawi peunikah? Nyan na ayah, peue pasai abah peunikah? Kon ka geubri wakilah. Karena memberi wakilah. Jeuet dengan kata-kata yang paling sederhana, yang penting secara umum mengetahui bahwa ia telah memberikan kewenangan untuk menikahkan walinya kepada seseorang. Ya. Hana meusti wat jaroe. Adak meunikah nyan pih hana jeuet, ya hana mat jaroe. Tanyoe bak habéh keu sarong jaroe lom bak meunikah. Apalagi deungon Covid. Hana sarong jaroe 12, hana deh. Bèk mat, dak nyoe idéh saboh nyoe dak. Iji meunikah nyan hana masalah, sabab hana meuci meutoe-toe idong nyan. Padub jaga jarak, prokes. 1 meter, 2 meter jih asai deuh deungoe, asai kon lakoe klo. Ha. Iduek idéh sidroe. Ha, tanyoe inoe iduek wali. Kana teumakot, teu kana Covid, ta raya maop nyan, iduek idéh, ikan itu idéh gaduek, bèk toe-toe that keunoe, takot keunoe Covid tu. Inoe taduek. Kupeunikah aneuk inong lôn keu kah deungon jeulamé Moh Manyameuh. Lôn teurimong nikah aneuk droeneuh keu lôn deungon jeulamé Limong Manyameuh. Iban. Na sesuai antara nyang kuyue deungon nyang kujok deungon teurimong? Tu ya, ka beureh. Adak hana umat jaroe pih jeuet, cok ju aneuk lôn mé ju hameuh. Ha, ka lheueh. Cukôp gampang huköm. Mak nyang hék pada peubrat-peubrat, nyang hana peureulèe brat, brat. Meunyoe seumayang nyang brat geuyue toe-toe, ka hanjeuet toe-toe. Nyan nyang jeuet jiôh-jiôh, tapeutoe-toe. That gura-gura, sampoe ka hanjeuet meunikah ulôn. Kan nyang peunikah hanjeuet beutôi. Keunoe lom, keunoe lom, keunoe lom. Ya, sarong jaroe hana deh, hana deh, sarong jaroe deh. Geutat prah. Pulang umat jaroe. Hana payah umat jaroe nyan. Ha. Hana payah umat jaroe. Ha? Iya. Ka. Jadi meunyoe na wakilah jeuet. Jeuet ureueng peunikah, sidroe geupeunikah 10, kana gobnyan teurimong wakilah mandum jeuet. Jeuet kuakèt, tapi kuakèt kon ateueh nama sebagai wali hakim. Tapi geuteurimong wakilah daripada ayah. Dan sah dalam sebuah majlis hadir wakil dan hadir wakil yang menikahkan, tapi muwakilnya hadir. Percuma dalam akad itu muwakil, walaupun dia orang adil dan ia itu orang saleh, ia tidak sah menjadi salah seorang di antara saksi. Ha, gobnyan han jeuet lé duek keu saksi. Bèk enteuk lé wakilah bak teungku geuduek droe keu saksi. Nyang peunteng meunoe, kon enteuk dana seudeukah bacut bèk roh keu gob, ujoe keu droe geu lom. Macam-macam teumikir secara ekonomi. Ya.